El ronquido está considerado como una de las principales señales de apnea obstructiva del sueño. Recuerda que te roba energía y productividad diaria. La apnea, sin que te des cuenta, puede provocar hasta 7 microdespertares por hora. Un cirujano maxilofacial tiene la capacidad de poder hacer un análisis completo de la estructura facial con la finalidad de ver si hay alguna alteración, no nada más en la estructura blanda, sino también en la estructura ósea. Si tú roncas o conoces a alguien que ronca, compártele esta información que puede ayudar a tener una mejor calidad de vida.